Alerzik la, li sezonel. Tip de dimoun ki pou gagn sa tip de alerzi la, se bann dimoun ki ena bann alerzi kouma bann pasian asmatik, ena bann pasian ki abitie gagn bann alerzi lapo, psoriasis, et cetera. Sa bann dimoun la, zot pli a risk avek sa tip de alerzi la. Si nou vinn lor infektiv, infektiv osi nou pou gagn li pandan bann peryod, kan letan pe sanze, klima pe sanze, nou kapav gagn viral type. Lizie pou vinn rouz, boukou larm pou koule depi dan lizie. E nou ena enn lot tip ki apel bacterial. Bacterial la, se, kouma dir, si nou lame sal, nou pe tous lizie, nou pe grat lizie, lerla nou gagn li, li, dan sa tip la, pou ena boukou discharge, lizie pou kole, tousala. Nou pe tous enn lizie ki gagn infeksion, ki gagn discharge. Nou tous deziem lizie avek mem lame, lizie ki bon, nou pou transfer malad la depi dan enn lizie pou al dan lot lizie. Deziem, si sa pasian la, li pe tous so lizie, li pa pe lav so lame prop avek savon e delo, li pe tous tou bann lezot obze, lot manm de fami la, li kapav atrap sa malad la. Donk la, kouma letan pe sanze, nou ena li, nou pe gagn tip de konzonktivit ki infektiv, bizin trete, propaze, savedir konzonktivit, li kapav amenn bann lezot konplikasion. Kan nou koz konzonktivit, nou koz sa blan ki nou trouve dan lizie la, sa ki vinn rouz. Me dimoman nou gagn konplikasion, sa parti nwar ki nou trouve la, si sa parti la afekte, lerla se enn konplikasion de konzonktivit. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.